Hujan es disertai angin kencang terjadi di wilayah Kabupaten Bojonegoro Sabtu, 9 November 2019, sekitar pukul 17 WIB. Hujan es sebesar biji jagung turun di seputaran kota, bagian barat di Desa Banjarsari, Kecamatan Trocuk, tengah kota terjadi di Ledok Kulon, Jalan Gajah Mada, dan di barat kota di Kelurahan Jetap. Olivia, warga Kelurahan Ledok Kulon, bercerita bahwa hujan sore itu tidak biasa karena suaranya sangat keras. Saat dilihat ternyata hujan es, warga yang mengetahuinya pun mengumpulkannya untuk difoto. Ia terjadi hujan es seperti biji jagung, kita kumpulkan lalu difoto, ini kan langka, ujarnya. Sementara itu di waktu bersamaan, sepanjang jalan di kota Bojonegoro hingga kecamatan Malo gelap gulita karena pemadaman listrik. Selain itu beberapa rumah warga dan sedikitnya 6 pohon tumbang di kawasan kota. Benar memang ada hujan es, ada laporan di Desa Banjarsari, Kecamatan Trocuk. Untuk di mana saja yang terjadi belum kita data, karena kita masih fokus penanganan pohon tumbang, jelas Sekretaris BPBD Kabupaten Bojonegoro, Nadif Fulvia menambahkan, beberapa fasilitas pendidikan dan fasilitas milik pemerintah juga mengalami kerusakan akibat terjangan angin kencang. Rumah roboh dan sejenisnya masih kita data, pungkasnya.